Luci moja, veď spolupracujeme, vidíš, že mi to nejde. Joj, veď spolupracujem. No, vidíš, že to ide. Moje, no, ty si ďalší. Tvoja skvelá banka. Odporúčam ti. Chod za Luci. No čavelo moje vybavenko. Všetko vybavené, Romy. Luci moja, veď spolupracuj. Veď mi pomôž. Spolupracuj. Spolupracuj. Však spolupracujem. No, ty si zlatá. No a už to je. To je krásne. Kávovar, spolupracuj. Luci, poď sem a spolupracuj. Romy. Áno, milujem kamera miluje mňa. Moje, no, tak je neváhaj a Spolupracuj.